Chonde alahiri KTV fiti kupemphani kuti nkhani musaisire panjira imvereni mpaka kumapeto. Ife alahiri KTV timakupasirani mapulogalamu osiyanasiyana pofuna kukudziwitsani zomwe zikuchitika dziko lathu lino. Chomwe tingakupempheni tapangani like, share komanso subscribe ngati muli mlendo pa alahiri KTV pano. Tigawanepo za chisankho chimene chikubwera pa 16. Akuluakulu dzulo kwapangidwa interview, kwapangidwa approval ya Electoral Amendment Act imene ili PPE Act. Dzulo zimene zapangika dzulo zomvetsa chisoni kwambiri. Anthu amene anachita approve dzulo zimene zija zatha kuboma ambiri alandira ma 1 million, ma 2 million, ma 500,000. Ndiye dzulo pamene pabedwa chisankho dzulo. Zonse jarigi yonse ija yapangika ndi kuvomerezedwa kwa constitution or amendment ya PPE Act imene usungana ndi Local Government, Presidential, Parliamentary and Local Government Act. Akuluakulu ine dzulo nakhala ndi chisoni chopsa, ndakhala chete kuona mmene zinthu zinalili, kuona mmene timanena discussions ichi. Nkhani ichagona pa constitution. Ine dzulo nanena kuti section 67 inde komanso pa section 5 ya constitution imene imalesa ene act, ene law, ene chani ndesananivesa ambiri fambira mangonena heka chani. Nkhani siyagona zimene zija yagona kuti tiwine chisankho kuti Professor Peter Arthur Mutharika apambane. Koma zimene zachitika dzulo zachitika zinthu zakuti anthu motamvese kuti rigging yayamba dzulo pacha. I think wina amene anaiona kwambiri kuti rigging yayamba dzulo anadota Ben Phiri. Iye anaiona kuti apa rigging yayamba, namumvesa kwambiri koma tosanamvese. Anachita protest paka kubwera pa front pacha kuti rigging ndiyagona apa akuluakulu mmene tikukambirana muno kuli bwino tiye tichite boycott tiwasire wokhawa. Koma anthu sanamvese. Ine nazuka kuti section 5 ya constitution kuti pasa mphamvu tunarufai ene act, ngakhale section 67 ikupereka mphamvu to the president to call for emergency parliament. Ambiri sanamvese dzulo. Dr. Ben Phiri ananena nthawi yayitali koma anthu sanamvese. Rigging inayamba dzulo, rigging inali dzulo, rigging itapasa dzulo, koma tiwachenjeza mara wa Electoral Commission. Siziteka chipolowe chija anthu tikadulana makosi. We are ready for it and we are ready for any eventuality. Chakwera wachepa apapa nde tikaonesana, because nthawi ya chisankho you are no longer the president, you are just a figurehead pampandopo. Tionesana kuli opposition tazukani tikhale ndi chilungamo apapa ndikunena ndi mphamvu zonse. Tisarolere chisankho chinayamba kuberedwa dzulo pamene tinachita approve ngati parliament anatenga institution kuti ibwere izanene kuti chisankho chiberedwe. Ndi zimene tinapanga dzulo chifukwa constitution ija imene PPE Act imene ija anachita approve yomwe Minister of Justice uyu mu 2023. Imene iyi ndi imene anachita iye kuti azakambirani nthawi imene ngati ya dzulo kuti kuzakara emergency parliament. Ndeno imene jana political, constitutional and any act sabotage inapangika dzulo. Akuluakulu tisagone. Wake up, everybody must wake up.
tisalolere muziko muno rigging inayamba zulo pamene panali rigging. Matawa zonse aja anachita reactivate zulo usiku, zonse zija zakuti chani kubweresa anthu achakupa zulo usiku, anthu aja abwera ena anapita kumpoto zulo kukhala ngati president abwera kumpoto abwera kuno amapitisa anthu kuchikangawa mmene zinakhalira pa ndege paja zakhalaso zulo ndi kumene kwapangika china chilichonse zulo. Ndeno pamene enafe timanena kuti section 5 ya constitution ija ikupereka mphamvu to nullify any act, to nullify any law, ambiri sana vese amayesa kuti kapena ife zulo lomwe ija fe tinakapita ku court to nullify uje nija using section 5 of the constitution kuti yes section 67 kumpasa mphamvu president kubwesa emergency parliament kunalibe constitutional crisis zimene zinali zulo kusintha malamulo kuti achisankho kuti akabere bwino, legitimizing the rigging process yapangika zulo akuluakulu. Profesa Athapita Mutharika kaya wina kufuna kasakufuna akukhala president pa 16 pano, ndiponso alipo wina ananena Bright Msaka ananena zabwino kwambiri kuti ino zichitika bwanji kuti anthu apita kavotere just president, anthu 90,000 amene akupita kuwatumizira dala kukaronga kuchitipa kuti akakhala ngati ma presiding officer pamene anthu aja akachita mavota mose muja kumpoto koka kupita anthu more than 30,000 if not kumwera kupitaso anthu ena kaya ndi 30 something thousand pa 90,000 anthu osaja awapasa watumiza malo muzulo tavomereza amanawo chero kumpoto, chitipa chero, karonga chero, rumpi chero, mzimba mzuzu likoma khatabe kharana chero kumene koko kharana chero chonde mabujino matowers amene kumene tikukuuzani kuti matowers ndi awa pakakhalenso anthu pamene paja tikuuzani bwino anthu amene akakhala pamene paja kukhala chipolowe chopya. Army will not be able to contend this because this is our future. We warn you, you will not be able to contend this. Please, we need free and fair elections. A police, iwe mwanga, you will never be able to contend this. This is very serious. This is our life. This is our survival. There's no way that we can let you do this. I speak this with boldness and anger, with all the power, the energy that I have. There's no way that these elections will be rigged. There's no way. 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 Stand up, Malawians. Will not allow this. Kumwera, taziwa. Pa Central Region, taziwa. Zimena mufuna kupanga. And we will not allow any rigging to take place in any of these polling centers. This is not going to happen. This is not going to happen. Viva Professor Athapita Mutharika. Viva DPP. Ena mwayo amena kuima mwaokawa ndi part of rigging. Amene zipani zikuima pazoke is part of that rigging. Aufuna kuti asempaniso maganizo amalawi kuti taonani akuti ino mulungu ngati sanaone Moses kuti ndo karamba at age of 80. Who are you to tell Peter that you are old? Who are you? Bambo wako naoso akukaramba. Nde ukumanena kuti Peter ndo bambo aiweyo ndo karamba kuchoka chimisanacho. Nde you want to tell us kuti Peter ndo karamba? Agogo wako aiwe ndo karamba. Nosa nachoka sana. Ineyo panopo ndo kupita Kongo. Iwesu kupita Kongo. Aliyesa kupita Kongo. Nde unene kuti uipita ndo karamba. God did not see any old age in Moses. And Moses was a human being like us, like you and me, like your father, like your grandfather. And today, you are using that concept of the devil to say, Peter ndo karamba.
mwalemba mazi siziteka rigging yanuyo yata zuro taitulukira zuro rigging yanu Rumpi wake up, Karonga wake up, Chitipa wake up, Katabe wake up, Mzimba wake up, Mzuzu wake up, Likoma wake up, Kota wake up, Chisu wake up, Kasungu wake up, hey, Doa wake up, Mchinji wake up, Lilongwe wake up. It's not only Chewa that live in Lilongwe, we are all Malawians. We are all Malawians living in the capital city called Lilongwe, by the name Lilongwe. By the name Lilongwe. I should repeat this. And when we were transferring the capital city, the authority, administrative authority from Zomba to Central Region, we did not look at tribal division. We looked at tribal unity. We looked at central power going at a central and strategic place called Central Region. Ndepanopo musati yambe chifukwa chakuti mukuti muli ndi army ndi polisi atipe palibe kanthu. We will be able to secure us. Come with your guns, makasinjas anuwo zimagalimoto zimene mwagula zimatiya gasizo muzatipe kuti muzalamule bwino. Koma the world will watch you. The whole world will be on you. What you have experienced so far is just a pinch, just a drop in the ocean. People tolerated you because they wanted a change. They thought you'd bring genuine change and genuine democracy in this country. But they've seen that the opposite is true. So we are not going to tolerate any rule, any power that is from the darkness. We will fight that. We will fight that. Democracy is about to agree to disagree in an environment of peace, law, and order. Ndeno amtalimanja chonde ampesi chonde. This is not Malawi that you think is going to be. No. This is not Malawi that you think you are going to do. No, or to rule us. No. We will be above what you think you will do. And we are not going to tolerate that nonsense. I speak with boldness. I speak with authority because I'm one of the people that brought in multi-party democracy here. Ngakhale ena kunena kuti anabweresa ndiwo okha muno democracy. No, it was a collective spirit. Democracy was not brought by one man only. Many Malawians lost their lives. Not a certain political party that brought democracy here. No. There was no political party. There were pressure groups. We had a political party in exile, but most of those groupings that were operating in the country were pressure groups. So nobody would claim authority or ownership of multi-party democracy. It was a shared project. Malawians said enough is enough. We want a multi-party type of governance in this country, and that is what we did. Akuluakulu ninapya ntima chifukwa chakuti democracy, we are misusing it. We think a certain tribe would rule over other tribes. We refuse that. And there are certain people, even amongst us, the so-called people from other regions, they tolerate this mediocrity. We are not there. We are not sharing that mediocrity with you. No. And I say, no, I'm prepared to die for it. And I'm prepared to die for it. I will fight on. I will never relent. Be prepared that the battle that you think you'll do is not going to take place. You'll kill, but you never live in peace. Never, ever that you'll be tolerated with your awkward and these dark powers that you think you can do and rule over the country. Never. That shall not happen. We are there. We want free and fair elections. We want free political coexistence. All tribes must be treated the same. And that is the type of democracy that Professor Arthur Peter Mutharika
would want to bring into this country. Tomorrow, I'll say much more than this because this has angered me a lot. Yesterday, it was a show and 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 a chapter to that death and destruction. This is what we approved in parliament yesterday. Ino amapanga kaenda kuisraeri mwachita odawo kaenda kuuganda ndi anthu amenewo naosa ndi magazi ali ndi zimene tili nazo tonse ku uganda is not special kaimaoda ku rwanda is not special. We are ready for them. We are ready for them. We are ready for them. And we're not going to tolerate nonsense. We are not going to tolerate nonsense. We want free and fair elections by 16 September. Good morning.